Vonda einhver ánættur var komin hérna af byggarasta leik fjórða og kvenna þar sem að IPF og Selfoss eigast við Jóhannes Langa heiti ég og mun lýsa þessum leik eftir besta getu Það kannski að við kynnum, byrjum að kynna liðin það IPF nr. 3 og Marjar Davis 4, Sandra Dís Sigurðardóttir 9, Bryndís Jónsdóttir 16, Sóley Harðarsdóttir 18, Brynja Hjörlaugsdóttir 29, Guðdís Jónatansdóttir 77, Karen Gísladóttir 93, Guðrún Bjarkadóttir 96, Indiana Kristinsdóttir og 99, Sara Dís Davísdóttir Á Selfoss þá nr. 2, Gerður Ævarsdóttir 4, Hanna Þrastadóttir 5, Harpa Brynjastóttir 6, Helga Rún Einarsdóttir 7, Dagmar Einarsdóttir 9, Alexandra Sumilegaðdóttir 10, Telma Einarsdóttir 15, Erna Guðjónsdóttir 16, Bryndís Arnardóttir 17, Auður Óskarsdóttir 18, Elísa Björgustóttir 19, Esther Hansdóttir 20, Þuríður Guðjónsdóttir og 24, Kristín Rut Arnardóttir Þjálfara liðana í þjálfara IPVF Unnu Sigmarsdóttir og þjálfara Selfoss Inga Fríða Tryggvadóttir Það verður fórhaldið að sjá hvernig þessi leikur þróast IPVF og koma óvart í byggakeppninni í vetur og erum í annari deild og það erum að slá út bæði fram og val lið sem í fyrstu deild en Selfoss meðan Selfoss lið sem situr í efstu sæti í fyrstu deild þannig að þetta hér stað val Selfyllingar sem skorað fyrsta markið að leikmann nr. 7, Dagmar Einarsdóttir Þá kemur IPV af fyrst sína fyrstu sól Selfyllingar spila hérna 6-0 vörn og IPV af með skotu en það fer í vörnina Sandra Dís Sigurðardóttir sem átti þetta skot þetta komast þetta í gegn en Selfossvörnin fast fyrir til María og það var leikmann nr. 7 hjá IPVF Sólveig hún reyndar ekki á ekki á skýstunni en sem sjá það ekki eitthvað en Þuríður skora fyrir Selfoss hægt hjá þeim en leikonum við sjöðu Sóley Arafsdóttir og skora sitt annað mark og selfsingar missa boltan ekki dæmt þarna IPF kemur keirir hitt í bakja þeim hægja svo á þessu Þetta hérna mikið herfi Kemur Sólveig Marja Davis er innan, skýtur yfir Og Selfoss Hanna Þrastadóttir, skorar Kemur Selfoss í 3-2
hérna er Erna Guðjónsdóttir markmaður Selfyssinga sitt fyrsta skot en aukakast að þetta íbjörf hendurbóttanum já, vel varðið þetta er vörðinni hjá Hörpu Brynjarsdóttir og Selfyssinga fór hraflöf og það Samar Einarsson sem skoraði sitt annað mark Selfyssingar konur í 3-2 Góðu varnarleikur hérna hjá Selfossstelpum í byrjun sama kerfið og maður þetta við séum þetta skot en það Erna sem verð þetta og Selfyssingar að koma inn í hraðarblöf og vel útfært þarna þetta með marki og það Harpa Brynjarsdóttir sem skorar og þetta hún skorar hann að þriðja mark 5-3 Sólveig búin að skora öll mark í BVF í leiknum og það spytum að Selfyssingar þurfi ekki að þess að stíga lengur út á móti henni þannig að hann að þrást við þetta koma sér í gegn en hlust ekki Þetta fyrir hann í miðjuvörninni í BVF stelpur. Leysir Alexandra þarna inn. Á, hún finna þarna Ester Hallsdóttir á línunni. Góð leikfletta þarna. Sólveig og fynda sig hérna í gegnum Alexandru skora sér fjórðamark og já bara fjórðamark í BVF og það harpa inn úr hotninu en það varðið Þessi Guðni sinn á línuna þannig að íbjöf af Sandra Dísum er skott þannig að slána henn Selfyssingarna á frákastinu Þetta fær Sólveig tvær mínútur og hann koma með guðspjall einu fleiri og Dagmar og Alexandra leysir þarna inn og já það Þuríður Guðjónsdóttir sem skorar hann að sitt annað var og Guðdís með Skota þetta í stöngina og markmanninu inn
5-7 8 myndur liðnar Bara hann með sendingu þarna á Ester Það brotið á henni Þannig að það tímar voru vantalega út á hverja mínna brottvísunni Jæja, þetta allt Þetta kontroll Dagmar Einarsdóttir reyna krótsast í gegn hann Guðdís sprutt á henni Frekar vandralið þetta en þá maður í kerfi og það Dagmar upp og það mark Hennar þriðja mark kemur þessi í 8-5 á miðuna Karen Gísladóttir Guðdís kom hérna í vinstriskiptuna með þeirra einu færi kemur Sólveig inn áttur á ráðan jafnmarkar Sólveig reynir að þetta að Guðdís inn í hóttan Þetta er sannlega að hendi kom upp hérna, þetta vandræðilegu sóknuleikur í BVF Og hendin komin upp, að spurningum hún var sólugur sem að skjóta og gerir hún, en það fyrir yfir Já, virkilega góða varnarleikur hérna Selfossi Íbjö Öslafur komast líta áleiðis Kemur Dagmar Það kemur með skot og það varðið á vörninni, hotkast Þetta sætningar við kerfi Það var Leysir Arnarsnæði inn aftur og Hanna kemur þarna í ára og svo vel gert þarna Gott mark Þessu 9-5 11 minút og 20 sekundir liðnar Þetta IBF kerfið tveir vinstri á leysir Guðdís hérna einnig Nýr í hot Sjáum að það gerast hérna núna Okkipur Árnarsdóttir á blokkering vel gert þarna Maria Davis skorar Góð blokkering hérna hjá Og Karen á línunni Það var Selfoss stelpur Hanna, já, góð fynda þetta hann og skotið yfir Já, já Góð Gabriel hvernig hann kom sér í færi en óöfum við skotið Skoti stöngina en IBF nær þessu frákasti Sandra Dís með skot hátt yfir Það eru ekki að komast í mikið í gegnum vörnuna og Selfoss núna það eru svona skot á utan að velli
Hanna og Dagmar er í hornu á Alessandru. Tekur ekki upp, hann stillur bandur og Þuríður. Hún með skot og það stöng, sláin inn segi ég. Virkilega gott skot hann á Þuríður Guðjónsdóttur. Hanna þriðja mark, kemur eins í 10-6. Það eru 13 mínútur búnir í leiknum. Og Sóley með enn eitt markið, enn það fymta mark. Það þurfa fleiri leikmenn í IBF liðinu að fara að taka skarið ef það alltaf að vera eitthvað inn í þessum leik. Það gekk ekki treysta það að Sóley haldi uppi markaskorinu. Þá kemur Hanna á yfir Þuríði og hún yfir á hörpunni í hotinu. Og misjöfnir sendi kanna en Dagmar nær þessu. Þuríður skoð en það varið. Sara Dís Davíðsdóttir verð þetta, hennar annar skoð. Og koma þér hérna hratt á hann að hægja svo á þessu. Maður aftur í þetta leysikurjónur línar. Það var nú einhver misumsending, Sandra Dís ætlaði að gefa hún aftur en Guðdís var ekki tilbúin þess. Þá leysi Guðdís aftur inn og Maður Dís með góða fyndu þarna. Óöpinn, langnæstu komin hann í færi. Þannig að höndin komin upp. Þannig að hafa að setja upp, neða Guðdís tekur skotið og það varið. Erna Guðjónsdóttir verð sitt þriðja skot. Þá kemur Hanna og þarna var tæpa á runningi. Þurfið með þarna ævintýralega sendingu niður í horn, mistók. Fyllir IBF fyrir sók. Guðdís og Sóli upp og það þetta yfir Ára Selfessingar og það var inn á komin leikmannum með tíu, Telma Einarsdóttir og þarna var Dagmar Einarsdóttir konir í hotn en þarna var ekki, ekki fríkast þarna þá koma Eyjastelpur og Sóley með skot og það var skora sitt sjötta mark Ingarda í 10-8 það eru 16 mínútur liðnar það var Hanna minni og Telma já já, hún skorar þetta frekar auðvelt Telma Einarsdóttir Hann vinnir held ég að sé í og það endur ári í fimmtaflokki Það er ekki alveg viss, en það veit ég ekki hvað ég að tala Já, þá er það Sara Dís sem skorar Þetta það sem að IBF þarf að gera Það þarf að fleiri en Sóley að taka skarið Það þarf að gera eitthvað í þessu leik Kemur þessi 9-11 Ála Telma upp Þarna verðið það nú tölvöld fyrir innan teig en það reykað að það samt að gerir við það kerfi Dagmar leysir hann inn en þetta frekar vandralegt hérna en Telma nær þessu bolta og Hanna sækir og reynir að senda þetta á Ester á línunni en það mistaðist en hún nær samt boltanum enga síður núna miklu harfylgi og þá var að Harpa Brynjarsdóttir inn en það varið af
Sjöru Dís Davíðsdóttir í markinu sem ver sitt þriðja skot. Koma í bestarpur. Geta minkað þetta niður í. Eitt mark. Og Sara Dís reynir þetta en góð vörn. Á Hörpu. Leysi Guðdi sinn. Og Sara Dís menn gott. Á, en að ná næstu búin að verja þetta. Erna Guðjónsdóttir, en bolti lakinn. Það orðinn 10-11. Fyrir Selfoss. Það eru 18.5 liðin á þessu leik. Og Telma tekst ekki. Selfoss ykkar hafa ákveðið að skipta markvörð og í markið komin Elísa Björgvinsdóttir. Og Gjömmu Þuríður bakir Róna, sendur hann og reyna að finna Ester á það línunni og Telma upp og það mark. Anna Mark 12-10 Það skipta þess að aða markmaður Selfyssinga er ekki með hitt í dag þar sem hún fekk botnlangarkast í vikunni og þurfti að fjarlæga botnlangan Þannig að þetta Sara Dís Á já, nú hún að vakna En það sinns að hann, það þurfa fleiri en Sóli að þurfa taka skari í sófleik í BVF að gera eitthvað þessu leik. Þá þurfum við skoðum að það er værið þarna af Karenu. Og Dagmar Einarsdóttir fer þarna inn úr hóðinu og skorar. Skorar sér fjórða mark. Fimm mínútur eftir af fyrri hálfleik. Og hann að missaði boltann og Hanna geysist fram og það mark. Anna Þrastadóttir skorar sér þriðja mark, kemur þessu í 14-11. Það var að Bryndís Jónsdóttir sem reyndi að troða sér í gegnum vörn, Selfyssinga, en tókst ekki. Og inn á línuna komur núna Guðrún M. Bjarkadóttir. Það er David sem reyna að komast þannig gegn en Dagmar stóðu af það Það er sálega með og tíminn hátt yfir markið Tekur töluverna tíma fyrir markmannum ná á boltanum En það hefst að lokum. Það var að Selfyssingar. Delma. Hlöriður. Og Hanna kemur þetta á. Já. Fóri í löppina þarna á. Sólveig. Skemmtilega gert hjá Hönnu. Virkilega góð leikmaður þarf að vera. En hún skorar núna. Því 15-11 Það eru tæpar 3 mínútur eftir að hálfleiknum Og Sólveig Þær komast ekkert í gegnum þessu vörn Sandra Dís hætti með skot, skorar
12-15. Og hann með góða sendi kvartna á Ester. Hún skorar. En annar mark. Það virkar nokkuð áreynslulaust fyrir Selfossstelpur. Það töluverður munur á liðanum eins og kom inn á í byrjun útlendingar. Selfossingar í efstu sæti í fyrstu deild. Það IPVF í annari deild. Og þarna varði Elísa sitt fyrsta skot. Það einu og hálf mínútu eftir af hálfleiknum. Álfuríður og Hanna reyna að komast í gegn. Sendur á Telmu. Reyna að opna fjölda fyrir Dagmar í hotinu. Þarna kemur Telma inn og hann vítakast hjá. Það var Barja Davis aðeins og eftir á. Fór hann aftan í Telmu. Þá var það Hanna sem kemur á vítapunktinn. Hún klikkar ekki. Skorar sitt fimmta mark. Kemur þessi 17-12 það mínútu eftir af hálfleiknum og Lára Sóley og við Dís Sandra Dís þarna hægra megin og Sóley upp í lótið en það telma verð þetta það hot það sem sé að það ekki mikið að gera þessi sóknuleik heiða stúlkna tilvílun kennt allt saman og þá sagði að dýrma er gott já, en það inni og skorur sér tindamar ára fjóra sekundir eftir að leiknum það að hann að reynir hann að skota þar yfir og það komur hálfleikur í þessu leik og selfisingar hafa yfir 17-13 það spurning gott að við skiptum ekki hennilega bara yfir í auglýsingar Boltinn í beinni á sporttv.is með Mílu. Míla. Lífæð samskipta. Við þjónum ólíkum þörfum fyrirtækja á öllum sviðum. Tökum þátt í vexti þeirra og opnum dyr að hagkvæmu og vönduðu atvinnuhúsnæði. Við erum Reitir, fasteignafélag. Ískápar, heldur betur, Max. Alltaf þrái ég þig heitt, þó líði ár. Í heiminum getur eini. Þerrað mín tár Þó líði ár og öll Er ást mín ættíð ættu þér Þó gleymið þú í einsins glaum Öllu mig Ég elska þig Í svefni sem Haldu augun á boltanum með enn einum. Hey, let's watch the game in my place. Hello? Hi, where are you? We were supposed to meet up. Coca-Cola Zero presents The Impossible Made Possible. Kabow! Nice dress you got there. Change your plans, baby. Real taste, zero sugar. It's possible.
Time of my life, and I never felt this way before, and I swear this is true, and I owe it all to you. Oh, I had the time of my life, and I never felt this way before, and I swear this is true, and I owe. Njóttu þess að vera að heiman. Heimavörn Securitas. Sjónvörp? Já, alveg hellingur. Max. Þú færðu meira, meira eða miklu meira. Þú fær 20% fleiri mínútur og SMS í farsíma þegar þú færið þig í nýtt Vodafone gull. Skráði í 1414 strax í dag. Vodafone. Samfylkinnir. I am number 4. Þau voru níu sem földu sig allan heim. Hvert þeirra hefur sitt númer. Fyrstu þrjú eru dáin. Hann númer 4. I am number 4. Heimsfrýsing 18. febrúar í Sambíónum. Tryggðu þér miða á sambio.is. Stundum með bjart. Ég líf eitthvað smar. Meira í leiðinni. Míla leggur metnaðsinn í að vera ósýnileg. Strengir okkar tengjast þó öllum íslenskum heimilum beint eða óbeint með þjónustu við þá sem þjónusta þig. Sími, internet, sjónvarp, slökkvilið og slysavarnafélög eru meðal þeirra sem Míla kappkostar að bjóða fullkomnustu aðstöðu til fjarskipta á hverjum tíma. Míla. Lífæð samskipta. Velkomin aftur að skjánum og hér fyrir að hefjast síðari hálfleikur IPVAF og Selfoss og þú komin alveg maður með manni hérna í seinni hálfleikinn Jónas Már Fjellstedt, velkomin Já, þakka þér fyrir Jónas Þú greinlega verið heim og horfa og heyrt að ég hef þurft tölvera hjálp þess að lýsa þessu Já, mér var bent á það, þú þurftir aðstofa við síðari hálfleikinn þannig ég dreif mig hingað neyrjöndur Já Á hvað hjálpar við þetta? En það skil ég ekki hvernig datt í huga að láta mig gera það einu. Það umhugsunarefni, umhugsunarefni. En það IPVAF sem byrjar síðar hálfleikinn. Já, það bara heldur betur að spýta lóðuna Eyjastúlkur eða það koma sér aftur inn í leikinn. Já. Það að Maria Davis, hún fer inn á hlutinu. Skora sitt, annar mark. Já, Eyjastúlkur verða að fá allt sitt lið til þess að ógna á markinu og það ekki nóg að það séu einungis tveir leikmenn sem skora alltaf þessi mörg Nei Það verða að fá á fleiri stöðum Og þarna að Dagmar sem fór inn úr hægra hótinu en það var framhjá og það verða aðeins að fara að keira upp svolítið hraðan IPVAF og það Sóley og Guðdís á miðunni reynir að finna þarna Já, það var María sem einhvern veginn náði þessa bolta og ná að fiska vítakast. Já, hún komin þarna, hún lauma sér þarna inn á línuna á María og... Já. Það Sóley sem fer á vítapunktinn. Hún skýtir í stöngina og byrjum við, boltinn stoppar þetta framhjá fjölda fólks en... Já, Guðrún Bjarnadóttir sem náði boltana þarna. Já. Já, eigum svo fyrir að nýta svona færi. Já, það getur verið dýtt í svona leikjum að misnóta vítakost. Ára Guðdís, getur í slána, það fríkast. Gleypti alveg að koma inn á það áðan að það eru Guðrún Dóra Bjarnadóttir og Ragnar Karin Sigurðardóttir sem að dæma henni leik og gaman að sjá
Kvenmenn var að komna í dongjastuna. Já, þær hafa haft ágætis tökum sem leik. Já. Að það var Sólveig Haraldsdóttir sem skoraði fyrir IBVF og hennar sjöunda mark. Og búin að minnka muninn í tvö mörk. Já, hún skoraði tvö fyrstu mörkin. Og þarna varði hún Sara Dís glæsilega. Kemur Sólveig, við verðum Guðni Sigurðum að færi upp og hýtur í gólfið og í vindunnið að fór í slána og markmaður vissi ekkert hvar boltinn var og fór í bækja á henni og út úr teiknum en þannig að hafa mislíkt sending og Hanna komst inn í sendinguna og hún kom inn hraðabrjöf og hafna stígur hún á línu og það Já, þetta, það sá hún allir í húsinu Já, þetta það frekar auðvægt að sjá það Þú reyna að byggja hérna upp svo, það svona Og maður reyndi yfir sandinn í hóttunum, en það skýrt framhjá Það nú kannski smá löstur á sóknarleik IBVF hvað hann hægur Já En þær getur nú alveg spila hraðar Já, Þuríður, en Sara Dís verð þetta, sitt fynda skot Vel gert, þá kom eigastúlkur Já, það mætti keyra þetta kannski örlítið hraðar upp Hanna gengur hérna vel út á móti, Guðdísi Guðnismenn skot og það vel varið hjá Elísu Það verð þitt annað skot Það tala með Einarsdóttir Hún skorar Vel gert hjá þeim, þær notuðu svona gáðu sig það þriðja tempó og ráðumleifinu Það voru ekkert að hætta og héldu áfram hraðanum og vörn IBVF náðu ekki að stilla sig alveg af og endu svo með góðu skoti Já, kemur þessu í 18-15 Fjóra myndur linnar af setna áleik Og þarna ólega blokkering Ekki gæti nú séð hvort að þetta var réttur eða rangur dómur Jóhannes Nei En við deilum ekki dómarina Við höfum engar endursýningar til að skoða þetta betur Tæknistjórinn ekki ennþá búin að hanna það En þarna hanna með góða setningu á Ester en hún skýtur framhjá Já, undarlega ákvörðin hjá hún að ákvæða að skjóta framhjá þannig á þessu færi. Já, það svolítið. Þá koma Eyjastúlkur. Og það Sólveig. Þetta nú bara nánast gripið. Já, þeim liggur ekki alveg svona mikið á Eyjastúlkum. Nei. Það að spila í slengur og fá betra færi. Og þá kemur Þuríður. Það værið, en... Harpa nær frákastinu og Hanna kemst hann í gegn og hún skorar Skorar sitt sjötta mark Það líka ná að halda þessu í þægilegri fórstu Já, það var eins og þegar IBVF fer að nálgast þær þá virðist þær gefa aftur í bara Já, þetta leysir Rindis inn á línuna Hún kemur alltaf tilbaka Nei, hún ákveður að halda sig áfram inn á línunni Já, glæsilegt skot Það Sólveig sem fyrr sem að heldur þessu uppi Hún skorað sitt 8. mark Já, já, ef þetta gengur þá þetta í lagi Já, já, það að gera að halda áfram Það var hann að, já, já Þetta var vel gert hjá hönnu Kom vel inn á miðuna og hafði já. Allt marki opið fyrir sér Sá að markmannur hreyfði þessi örlítið hann og þegar það frestast að verja skoti í fjær en þá bara skautunina þér gott auga virkilega góður leikmaður Það var Guðdís með skotin Ester verð þetta í vörninni og þá löngsending hérna á Hörpu Brynjansdóttir sem að skorar Já, hún klarar þetta vel, hún Harpa Þá verður snöggað að sjá Samherri hennar að hún varði komin þarna inn og auðvitað sjó Já, ég verður þessu upp í 5 mörg 21-16
Það var það Bryndís með skemmtilegt undir að það skot þarna. Og það hendar inn í markinu. Já. Þegar ég komið svona einhvern veginn út um þér. Það var hann sem var einu að komast þarna milli 1 og 2 en Bryndís lokar á það. Og þá þau eru komin á miðjuna. Hún skorar. Skorar sitt fjórða mark. Ja, þetta virkar nú full auðvelt svona. Já, þetta það verður bara að segja þessu sér að Selfossliðið sterkara. En það eins og segjum að hann að IBF kannski komið heldur óvænt hérna alla leið úrslitaleikinn. Svona slá út tvö fyrstu leið á leiðinni. Já, það vill oft vera þannig, þá eins og leikmenn séu bara honum sattir. Já, og það var að Hanna sem kemur hattir með hraflöf og hún skorar. Já, það. Ég þetta allt rétt í þetta skipti og hamraði boltanum bara í netið. Já, kemur Guðdís hérna út af og Sandra Dís kemur hennar meginn og Bryndís hér á miðuna sem reynir svona skot en sem Ester ver. Nei. Þannig að Ester var ekki konið markið, en Elisa í markinu bara eins og hann Og það var að telma með skot í stöngina og Hanna hafði vel vakandi nær frákastinu. Og Harpa að reyna hvað hann mitt 1 og 2, en það vel varið. Já, það Sara Dísar að halda þeim aðeins inn í leiknum. Já. Og það vonandi að það nýti sér þetta, en hanna, það gera það nú ekki svona með svona skiljarmörku því miður. Það liggur ekki alveg svona mikið á. Ævindarlegt skot. Hanna finnur hann að línusendingu á Ester en ver Sara Dís. Já, og vel gert hjá henni og þetta endur fótur á Eyjastúlkur. Já, það verður að taka það á réttum stað bara. Já. Þá taka Vestmanningar Hönnu úr umferð. Og sjáum hvað áhrif það hefur á sóknarleik Selfyssinga. Þurriður að það, já, og telma inn úr hotninu, en það fram, já. Þetta var ágætlega leist hjá Selfoss skúlkum, en... Já, komist í þokkalegt færi, en... En skot ekki nógu gott. Nei. Nei, þetta náttúrulega ekki að ganga upp. Og Hanna fer þetta, kemst inn í sendingun og... Þetta ákveður unnur... Unnur Simonsdóttir að taka leikli Já, staðan orðin 17-24 fyrir Selfoss og það eru tæpar tími til linnar að setna áleik Já, Eyjastúlkur byrjuði nú setni áleikin ágætlega og var búin að minga munnin í hvað, 2 mörg? Já 15-13 Já og... Nei, það var reyndar 17-13 í hálfleik 17-15 alltaf hefum segja En það var svona fyrstu 3-4 mínútuna þær hafa ekki skorað mark síðan Nei En það það svolítið svona að ég held að Það vantar kannski örlítið að trúa hjá þeim í verkefnið. Það sem að vill oft fljóta hverfa þegar að þú lendir svona undir. En það reyna að berja hérna eldmóð í sínastúlkur, Unnur og Anna María. Anna María. Það Unnur nú engin nýglæðingur í þessu fæði. Nei, og hún óbilandi baráttu hundur og mun ekki gefast upp nei, svo auðvitaðlega. Nei, hún... Hún ekki fyrst og kipti svo hún með lið hér í laugardagsvöllinni í úrslitaleik. Nei. Og það með meistarar kvenna í IBV. Alla van einu sinni hefur ekki tvisvar í úrslitaleik hérna. Já. Þannig hún þekkir þetta sem hann. Þöl reyndu þjálfari og... Og hefur búin að koma enn einu sinni með lið hér í figurúr úrslit. Spurning sá hvernig það var lagt þetta upp í leiklunum. Guðdís kominn aftur hérna inn á miðuna. Bryndís hérna hægra megin. Og Sóley sem fyrr vinstra megin. Og kemur hún upp í skot en það varið. Og Telma, nei Dagmar segir nær þessu frákasti en vitum við það var ekki flöta fríkast eða hvað. Nei. Og kemur Guðdís. Hún kemst ekki til gegnum þessa vörn. Nei, Selfyssingar spila mjög sterk og góða vörn. Já, hann ekki verið að landa út á móti Bryndís reyna að tróða sér þetta í gegn en
gengur ekki. Það eru virkilega hreyfanlegar selfisíkar í vörninni. Já, selfisíkar eru mjög sterkar í vörninni og góð fótavinna og gera eigaðstelpum stúkum lífið leitt sjónarlega séð og þetta varði hún Elísa. Já. Sitt fimmta skot. Það var vel gert hjá leikmanni númer 10, Telmu Einarsdóttur. Já, sem skorað sér fjórða mark. Sýndi smá gapreifingu þarna og vippar sér sinni loftið og hamraði boltanum í fjærhóttnið. Já, og lætt þetta karni föður sinnum, Einari Guðmundssyni. Það gerði. Var frægur á Selfossi og enn væntanlega. enn frægur á Selfossi. Nú það 8 marka munur, 25-17, það þykist róðurinn hjá eigastúlkum, en það neita ekki ástu. Sjóli reynir að koma boltarmönda Marja Davis í hóttinu, en það gengur ekki. Koma selfisingar. Og Þuríður. Telma hætta með þeirra gapa einhver, en á, nána skoðinu, tók hætta einum og mikið á skrifum. Það reyna self-hostel-skukur að byggjum sók, það gengur og frekar hætti. Á, þau eru í leysir þarna inn og þarna var gott undir þetta skot við að tala með hann. Varið, og svo sagði að Dísu Erlæði varið það. Guðið sér inn þarna skot en hann að verða auðvitaðlega og þarna fer nú Guðið aftan inn og fær tvær mínútur. Réttilega. Já, já. Hann nána skreipi hennar bolta bara í hávörðinni. Þá kemur Telma út af fyrir Alessandru Sömmulega dóttur. Sem að fer niður í hægra hot. Dagmar kemur í hægri skýtuna. Og þetta góð sending og Harpa Brynjarsdóttir. Hún klikkar ekki þessu. Eða stúlkur einu færði í vörðinni hann Já. Og líki sóknunarvísu núna en Já, það vill oft fylgja stað Þannig að það en það var það gleymdi að færa það hann Já og þá myndast þetta mikla pláss í hótninu fyrir hann að hörpum Ákveð með Bryndis hann hún fer í fótinn á henni og keyra sér sig og Harpa kemur hann og hún stingur það hreinlega bara af og hún skorar skorar sér fjórða mark 10 marka munur. Já, nú komið 27-17 og Vestmanningar hafa ekki skorað hérna í einhverjar 10 mínútur núna. Það eru 14 mínútur liðnar af síðara hálfleiknum og hann var Harpa næstu búin að stela boltanum og hann kemst Hanna inn í sendinguna og þær koma yfir Hagarbröf og Hanna driflar þetta bara ekki sendir hérna á Dagmar Einarsdóttur sem að skorar sitt 5. mark Það að leysa þetta vel, selfisingar. Já, það búin að nýta þennan tíma einu fleiri virkilega vel. Búin að skora þetta 3 mörg gegn engu núna og enn 30 sekundur eftir af refsitímanum. Það var spila þetta skynsilna, það ekki eitthvað. Nei, það bara að leifa þeim að skóta í þessum skótum hérna fyrir utan og þetta bara þannig að það komast ekki í gegn og hann hanna með góða sendingu á leikmannum með 2 sem komin inn á í vinstra hóti Gerður Ævarsdóttir en Sandra Dís Sara Dís Já, hún ennþá í markinu, Sara Dís Já, hún varði þetta Sandra Dís ennþá út í leikmann hjá henn leikmann nr. 4 Já, þetta maður vill oft rugglast í þessu svona Hafna Sandra Dís Karen komin hann í hotnið og Bryndís Það að Já, það að vera Elísa Já, hún búin að standa sér vel eftir hún kom inn á Já. í lok fyrirháleiks
Anna reynir hana þegar að Þuríður nær boltanum og Gerður fyrir nú hotnunum og klikkar öðru sinni Saradís ver sitt tíundu skot Hún búin að halda þeim svolítið á floti ef hún væri ekki þarna í markinu þá hún væri þetta orðið tölvöf starra Hún núna kannski en að fá á leikunum í Bífaf sem búin að standa þetta nokkuð neina á pari Já, já, þetta erfitt verkefni fyrir eigastúlkur en þar gefur sig gjöld að halda áfram eins og við erum búin að tala áður hérna en vörn selfinningar bara Já, já, það komast bara líkt álega og bara nánast ekki neitt áfram Já eins og ókleifur múr þarna Guðdís Já, því kast Það fyrir svona að stýttast í að höndi koma upp hjá dómurunum Þá Sóleg komin hérna á miðinu Reynskot og það fyrir slána og Selfyssingar ná þessu frákvasti Hann með sendingu þetta gerði en það mislukast Það vill oft vera þegar munur á svona mikil að einbyndi kleikmanna hverfur Já Það Guðdís sendi skot en hún náði hann einhvern veginn í boltanum aftur en það varði Elísa í markinu og Telmar missir þetta boltan Karen Ernum og Guðdís sendir þetta á Maríu og hún skorar Já Og loksins fá við eiga mark Já, þetta búið að taka þetta sem leikur 12 mínútur fyrir að skora Ráttjum yndur búnir að síðar áleik Stefnir í nokkuð þægilegan sigur Selfyssinga Og þarna Þuríður með gott gott Skora sér 15 mark Gaman að sjá Félag eins og Selfoss vera með tvö liði hérna í úrslitum yngraflokkana Mikil uppbygging þarna í gangi Jónas Já, við virkilega virkilega skemmtilegt að sjá og þetta þau bæði þessi lið bæði inn í fjórða kalla og fjórða kvenna að spila mjög góðan handbolta og vel þjálfaðir leikmenn Þannig kemur Maria inn á horninu skora sitt fjórða mark Greinlega mikill metnaður á Selfossi Já Þeir Þetta skoraði Hanna Þrastardóttir sitt tíunda mark og ég ætla að var að segja að þeir Settust niður bara fyrir nokkrum árum síðan og hófu bara fór að hugsa hvað þeir getur gert til þess að reyna að byggja upp Já. Byggja upp bæði kalla á kvenna megin og þeir eru svo sannlega búin að vera það í því svo sem undanfærin ára að koma árangur hjá þeim í kalla megin komið búin lið í úrvarsdeild og þar og nú eru þeir greinilega á góðum órileg með kvennastarfi líka Heldur betur Og virðist bara byggjit upp hægt og rólega Já, það virðist vera að það fara sömulegu og gera með kallaliðið Þannig að ég held að verða ekki, það ekki mörg ára Þannig að við sjáum Selfoss með lið í efstu deild kvenna Við skulum vona það Og þarna Erna Guðjónsdóttir komin aftur í markið og sem að varði þetta skot Og þarna kom Dagmar og Dagmarinn Og tekja mér enda brottvísinn á leikmann númer 77 Það Karen Það Gísladóttir En hún Guðdís Jónatansdóttir Já, hún var ekki nút á hann Akkur að þegar ég var í fyrirlestunum um uppbyggingastarf Selfoss Já, þannig að Hann hefur komið ekki að á hann En það þetta var að vísa mjög góðu fyrirlestun Já En þá er það fjórar Fjórar eiga stúlkur á móti fullskipuðu liði Selfyssingar Já, og það Hvítur við Þannig nú einhver reikistefna að fara í ganga á tímarvornum Tíminn, já, því þess að tíminn kemur ekki upp á glukkuna hérna Eitthvað Tæknir eitthvað að sliða þeim Já, já Enda það ekki fyrst á kipti sem það gerist Nei, þeir eru með þetta alltaf á blöðum og... Já, já, þetta allt undir góð eftirliti hérna Hanna
hann með línusnettingu að fótur. Þetta var ekki nægilega vel útnar og sóknarleikur. 6 á móti 4. Það komið svona hálfgjört kæruleysi í einbettingleysi. Já, Sólið þetta með skoð sem fyrir vörðina. Bryndís náði þessu frákasti. Sandra reynir hann að skot en þurfið verð þetta og þarna geysist hanna fram og myndir nú við þarna vann og ef að leikun hefur verið jafn þá eru þetta fríkast þarna Þetta það og þurfið verð þarna í gegn og hún skorar sitt 7. mark kemur þessu í 19-31 og þarna myndir nú við Næ, það getur ekki verið tæma myndir nú það getur ekki tæma átt aftur Nei. Þetta verður bara kalla á dómarana á rítraborðið. Já. Nei, það nú... Eitthvað reikistöfna. Já, eitthvað vandrar með að setja markið á eða hvað. Nei, það komið á. En það eru 5 minútur eftir að þessu leik. Selfyssingar með Skörunga fórustu En það spurning Já, við getum alveg bókað self og sigur í þessu leik Já, það þetta sé alveg ljóst en Hversu stóður hann verður? Já, og það spurning hvað sem mikið eftir af Brottíssonunum Vitum við ekkert það Þannig að teknisjórun ekki heldur komið það í lag Það var Bryndís með skot þarna í stöngina En það sýnist þeim með að vera upptekið við annað eignum blikinu Já Það er dvítakast Þetta fyrir aftan okkur káa menna berja sig saman fyrir leikinn í þriðarhug í Kalla Já, það erum við að mæta valsmönnum Já, og þarna skorar Sara Dís með Sandra Dís og ólega getið ekki ruglega þessu rétt saman 20-31, já Það káa Valur í þriðaflöki kalla hérna vettir. Þar hafa norðamenn harma hafna frá því gær. Hanna Þrastadóttir heldur áfram að skora. Skora sitt 11. mark. Gríðilega sterkur leikmaður Hanna Þrastadóttir. Já. Þá Kemur Indiana Kristinsdóttir inn á línuna. Já. Og reyja... liði full mannað Já Og Sólegi heldur að maður reyna að skjóta þetta markið en Já, skemmtilega gert í Örnu Guðjónsson sem er hann í markinu Já, skóplaði boltanum hann aftur fyrir Já Og hér kemur í vinstri skiptuna leikmannum með 24 og Kristín Rut Arnarnóttir Það eru 3 mínútur eftir þessu leik Þá kemur Kristín með skot og það varðið á Sörðís sem verð sitt enn eftir skot Þá kemur Sólei það varðið Já Ég finnst að eigast okkur með ég hafa aðeins meira á lausnum sóknarlega sér. Já, ég sammála því. Þarna Gerður komin inn á miðjuna. Inga Fríða búin að taka hann allt sitt sterkasta lið út af núna og lefa þessu leikmanni sem að fengi minna spreyta sinn að klára hennar leik. Já, já, þær verða líka að fá reynsluna í þessu. Já. Þetta dýrmæður reynsla sem að þessir krakkar í yngri rokkunum fá hérna spila byggarústarleik í þessari flottu umgjörð. Andrei María skora 5. mark. Þarna sýndu eigast okkur þar geta alveg spila hratt. Já. Gott hraðugla bjóðan. Það 1.5 mínúti eftir að þessu leik.
Selfyssingar að landa tvöföldum bikarmeistaratitli hér í dag. Já, það vel að verki verið. Hafnarfjörð Sóley Haraldsdóttir í gegn og skorar sitt 9. mark. Já, þetta eiginlega það eru sterkir einstaklingar en það virðist eins og vant aðeins til þess að smetta saman í gott lið. Já, það svona... Það sem að selfinsingar eru búin að ná að gera með sitt lið. Það ekkit svakalega mikið að gera sér það sóknarlega. Það að segja kerfisbundið. Það það sem við kvöldum svona frjáls bolti. Já, þannig að verði Saradís enn eitt gott lið. Það eru 30 sekundar eftir þessu leik. Furðu rólegar samt hérna á vegnum Selfyssingarnar. Það þetta ekki að fagna of tímalega. Það sýnist sjálfrændi. Já, Inga Fríða kannski sem einna helst áttu sjá þessu þær að verða bikarmeistarar. Og hann Alexandra komin inn í gegn. Og hún skorar. Geir neglir það sem við segjum. Já. Ég verður þessu í 22-33. Nei, hérna Guðjónsdóttir. Og þess má geta hérna Guðjónsdóttir útileikmaður sem að standa vaktir hérna sjökum þess að aðamarkmaðurinn meiddur. En það Selfyssingar sem að vinna þennan leik nokkuð örugglega 33-22 og það verður að segja þess að segja að IBF átti nánast aldrei möguleika þessu leik. En það reyndu, það reyndu að berjast. Já, við óskum Selfyssingum innilega til hamingju með þennan flott árangur. Og Jónas ætlar að fara í viðtöl. Gangið vel, vinur. Enga fríða, innilega til hamingju með hennar byggjaböldu, þetta var aldrei, var aldrei svakalega spennað þessu leik? Nei, við bara kerðum yfir þær, eiginlega á allan hátt, sóknvörn og markvarsla. Já, það virkilega góðu varnarleiku, það eiginlega bara náðu í setnarleik, það skoruðu bara ekki 12-13 mínútur. Var þetta eitthvað sem að var að leggja sérstaklega upp í fyrir hann leik? Já, já, við veitum náttúrulega að maður vinnur handboltaleik á vörn og það var náttúrulega bara lagt upp, svo kemur hitt alltaf sjálfum sér. Það svona mikill munur IBF í annarri deild kona kannski óvænt hérna úrslitaleik þetta var kannski það var svona kannski eitthvað sem á bjóst við. Já já auðvitað það var náttla skandall að fara að tapa við lið í annarri deild og ekki það að það unnu náttla sér innan að rétt að koma hérna.
Þannig að við vorum náttúrulega áttum vona að þær væru sterkar þegar við vorum að vinna alveg topplið en auðvitað ætlum við að taka þetta. Við tölum í útsendingu að Selfoss mikil uppbygging og Selfoss bæði við að fylgjast með undanfarana í kallafloknum og nú greinilega að koma örg og efnilegir flokkar kvennamenn. Stutt í að koma í lið í efstu deild? Já, það ætlum ég að vona. Það bara 50 flokkur orðin Íslandsmeistari og nú fjórði bara hörkulið þannig að vonandi haldast þær á Selfossi þannig að sé hægt að vera meistaraflokkur. Það sem fyrsta skipti núna meistaraflokkur frá því að ég spilaði á Selfossi fyrir einhverjum 19 árum eða svo. Glæsilegt, innilega til hamingju. Já, takk fyrir. Sport TV.is með Mílu. Míla. Lífæð samskipta.